wazifumu lenda bwandi nkhani yake kuzana ndi mtsikana uyu. Mtsikana ameneyu anabera mamuna wake 17 million naira omwe ndi mmene zilili. Mtsikana ameneyu anaphika chakudya, mamuna wake atabwera ku ntchito adampasa, koma muchakudya muja adathiramo mankhwala. Ndi mamuna uja atangomaliza kudya adayamba kugona. Ndakugona chonchija kudapezeka kuti mtsikanayu adatenga foni ya mamuna uja ndikupanga transfer ndamekwana 17 million naira ndikuthawa. Ndi mamunayu anagona mpaka na mmawa lake. Arazuka ndi pamene anazindikira kuti foni yake palibepo komanso mkazi wake wathawa. Zotsatira zake anapita kwa mnyamata wina amene amapanga content, anamfikira adalongosolera. Ndi mnyamata uja amafuna apange post, komano anamuwuza kuti usanapange post namba mkazi wanga ndi imeneyi, ungathe kumfikira kuti umfunse mwina ngati angathe kubweza. Kudapezeka kuti mnyamata uja amene content creator uja adamfikira mtsikana uja kumuwuza kuti amuna ako alipeza kuno ndi nkhani yakuti chonde bweza ndalamazo. Mtsikana uja ananena kuti ukapanga post ndipita ku polisi ndipo ukaola mu ndende. Mnyamata uja atamva zimenezi anati okay chabwino, ndi adapanga di post. Kenako video ya mtsikanayu inambopita pena paliponse. Mtsikanayu poona kuti ndi aluka kwambiri, zotsatira zake anayimbira foni kwa ayimbira amuna ake, chonde ndikhululukireni muzeni munthu uja video ija pa internet achose, komanso ndalama zanuzi ndikutumiza. Mtsikanayu ndanatumizadi ndalama zija 17 million imene anabayija anatumiza. Zotsatira zake mamuna uja adamuwuza content creator uja kuti mkazi uja wabweza. Kenako mkazi uja amambopepesa ari mundikhululukire sinzapanganso izi ndizi, amampepesa mamuna uja, koma mamuna uja wanena kuti sindikufunanso. Ndendabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ndikulimbikitseni guys, akuluakulu ngati munthu wakupangani choyipa osaopa impangeni expose. Ndipo nkhani ngati zimenezi tibweresereni ife tizipanga post ndi cholinga chakuti ngati akupangira inuyo ena ake akazafuna kumpasa china chake, lese apanga business andabwera ndi business ndi mapanga business yakuti, koma ngati nkhope yako nayiona pena pake pa internet ndi mbiri yoyipa singopase business imene, kumakhala kuti mpamba wake waduka chifukwa ngati tapanga post pa internet zachiziwikire. Even as gogo aoka ndani akhala kuona khalidwe lawo lonyasa limene amapanga. Ndakuluakulu munthu ngati wapangirani choyipa osaopa ife tipeze ndi tizipanga post ndi cholinga choti asadzapangire ena.